Sehingga dengan limpah karunia-Nya, alhamdulillah,
pada kesempatan yang berbahagia ini kita masih dapat menjalankan tugas dan kewajiban, di antaranya menjalankan ibadah sholat Jumat. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga ibadah yang sedang kita laksanakan, semoga ibadah yang sedang kita kerjakan, ibadah yang sedang kita dirikan ini diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya, pada kesempatan yang berbahagia ini pula, di hari Jumat yang penuh keberkahan ini pula, marilah sama-sama kita merenung sejenak untuk melakukan muhasabah dan muhasabah dengan niat dan tujuan, yaitu adalah imtisalul awamir wa tinabun nawahi, menjalankan segala perintah-perintah Allah dan menjauhi apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan senantiasa kita menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala dan berusaha sekuat tenaga, sekuat kemampuan dan sekuat keimanan kita untuk menjauhi apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita semuanya menjadi insan-insan yang muttaqin, manusia yang senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisiku adalah orang yang paling bertakwa. Mudah-mudahan jamaah Masjid Ziyatul Rahman ini termasuk golongan orang-orang yang senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin, hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menjelaskan kepada kita semua, kepada umatnya, untuk apa beliau diutus ke permukaan dunia. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama bu'istu litammima makarimal akhlaq." Bahwasanya aku diutus ke permukaan dunia ini adalah untuk menyempurnakan akhlak. Jadi keutusan Nabi besar kita Nabi Muhammad SAW sebagai Nabi dan Rasul ke permukaan dunia ini adalah untuk menyempurnakan akhlak, dengan tujuan utamanya adalah menyempurnakan akhlakul karim bagi umat manusia. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran." Sungguh pada dirimu ya Rasulullah terdapat suri tauladan yang baik bagi orang yang mengharap rahmat Allah Subhanahu wa taala dan keselamatan di negeri akhir, dan banyak menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita Nabi Muhammad SAW adalah seorang suri tauladan yang tinggi, yang senantiasa memberikan contoh akhlakul karim kepada pengikut-pengikutnya, kepada umat-umat. Baginda kita Rasulullah SAW tidak melaksanakan syariat terlebih dahulu sebelum dia melaksanakannya. Setelah dia melaksanakan, baru diperintahkan kepada umatnya, kepada pengikut. Maka kalau kita lihat bahwasanya akhlak baginda kita Rasulullah SAW sangat mulia sekali, sangat tinggi sekali. Sahabat Nabi kita Nabi Muhammad SAW yang bernama Ali bin Abi Thalib pernah berkata, Nabi Muhammad adalah orang yang paling benar dan paling baik perangainya, dan juga paling bagus dalam pergaulan. Bahkan dalam kesempatan yang lain, Ali bin Abi Thalib berkata, "Man rawahu badihatan habahu wa man khalatuhu ma'rifatan ahbahu." Barang siapa yang dapat melihat sepintas lalu saja akan baginda kita Rasulullah SAW, maka akan terasa enggan kepadanya karena kewibawaannya. Dan barang siapa
yang benar-benar bergaul kepadanya, maka akan tumbuh cinta kepada Nabi besar kita Nabi Muhammad SAW. Istri beliau yang bernama Aisyah dalam menyimpulkan sifat-sifatnya mengatakan, karena khuluqul Quran, bahwa akhlak Nabi kita Nabi Muhammad SAW adalah Al-Quran. Dijelaskan oleh Ibnu Azir dalam kitabnya An-Nihayah bahwa yang dimaksud akhlak Nabi kita Nabi Muhammad SAW Al-Quran, bahwasanya Nabi besar kita Nabi Muhammad SAW senantiasa berpegang teguh kepada peraturan-peraturan, perintah-perintah, larangan-larangan yang termaktub di dalam kitab suci Al-Quran. Ma'asyiral muslimin, hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah SAW sangat cinta kepada umatnya. Rasulullah SAW sangat sayang kepada pengikut-pengikutnya. Ini terbukti bahwa Rasulullah SAW dilahirkan dalam keadaan yatim. Dalam perjalanannya beliau yatim piatu. Rasulullah SAW dalam keadaan miskin, tidak mempunyai perbendaharaan dunia, kekayaan. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menawarkan kepada junjungan Nabi besar kita Nabi Muhammad SAW harta, tahta dan wanita, bahkan Jabal Uhud siap menjadi emas jikalau Nabi besar kita Nabi Muhammad SAW meminta. Tetapi apa yang dijawab oleh baginda Rasul, idzan ya Rabb la arda law ahdun min ummati binnar. Jika demikian ya Allah tidak bakalan menggembirakan hatiku jika ada satu saja dari umatku yang masuk api neraka. Ma'asyiral muslimin hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, sebagai ungkapan rasa cinta kita kepada Nabi kita Nabi Muhammad SAW di bulan Maulid atau di bulan Rabiul Awal ini, tepatnya di bulan atau tanggal 20 daripada bulan Rabiul Awal ini, mari sama-sama kita perbanyak untuk membaca selawat kepada junjungan Nabi besar kita Nabi Muhammad SAW. Man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu biha asran. Barang siapa yang membaca satu selawat saja kepadaku, maka akan dijawab oleh Allah sebanyak 10 kali. Wa man shalla alayya asran sallallahu biha mi'atan. Barang siapa yang membaca selawat kepadaku sebanyak 10, maka akan dijawab sebanyak 100 kali. Dan barang siapa yang membaca selawat kepadaku dalam setiap hari 100 kali, maka akan dijawab 1000 kali. Dan barang siapa yang membaca selawat kepadaku dalam satu hari 1000 kali, maka dirinya, jasadnya haram tersentuh api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah SAW bersabda, inna awan nas bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya salat. Sesungguhnya orang yang paling utama, orang yang paling dekatku, dekat kepadaku pada hari kiamat nanti adalah orang yang banyak membaca selawat kepada junjungan Nabi besar kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita semuanya besok akan diperjuangkan dari tolong oleh Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Hadirin kaum muslimin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, akhirnya mari sama-sama kita bermunajat dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing kita semuanya. Allah Subhanahu wa taala senantiasa menguatkan iman Islam kita semuanya. Mudah-mudahan doa yang selama ini kita panjatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan seluruh amal ibadah yang kita kerjakan dikabulkan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berdoa dan berharap mudah-mudahan besok hari kiamat kitalah yang akan mendapatkan syafaat dari junjungan Nabi besar kita Nabi Muhammad SAW. Amin amin ya rabbal alamin. Semoga khutbah yang singkat ini dapat kita ambil hikmah dan manfaatnya untuk kita jadikan renungan dalam kehidupan kita sehari-hari. Bila salah kalam Allah Subhanahu wa biqaulihi hadal muhtadun wa billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum al-Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu wa sallallahu alaihi wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala
في هذا اليوم وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد البشر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله اتصل معك بالنظر وقلت بالخطأ. فيا أيها الناس اتقوا تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على طاعة وحضور الجن والجماعات واعلموا أن الله تعالى صلى على الكريم إرشاد وتعليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبركة الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعن برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم اغفر لنا بأسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وقلوبنا وأنصرنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا فليزدكم ولذكر الله أجر وأكبر. أقم الصلاة. الله أكبر.